Pembahasan rancangan kebaikan umum perubahan APBD wan prioritas anggaran sementara perubahan APBD 2020 di Aula Paripurna DPRD Banjarmasin kada dihadiri kepala SKPD nang menjadi sumber penerimaan retribusi maupun pajak daerah, sehingga sempat menjadi pertanyaan anggota Badan Anggaran. Pemirsa, berikut habar nang lebih lengkapnya. Harus ada penjelasan seperti itu. Jadi ya. Pembahasan rancangan kebaikan umum perubahan APBD wan prioritas anggaran sementara perubahan APBD 2020 di Aula Paripurna DPRD Banjarmasin, Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, jelang tengah hari Selasa 18 Agustus 2020 kada dihadiri kepala SKPD nang menjadi sumber penerimaan retribusi maupun pajak daerah, sehingga sempat menjadi pertanyaan anggota Badan Anggaran lantaran muncul suatu kekhawatiran perwakilan dari SKPD tersebut kada bisa membuat keputusan. Menanggapi permasalahan ini, Kepala Badan Keuangan Daerah Banjarmasin Subhan Nur Yaumil wayah ditakuni Prima TV menyatakan, semestinya kehadiran kepala SKPD sangat diharapkan pada pembahasan belanja nanti. Jikapun berhalangan hadir lantaran sakit atau lainnya, maka bisa mendelegasikan pada pejabat nang ada di bawahnya wan harus bisa mengambil kebijakan. Untuk pembahasan belanja, tanggal 22 kita melakukan pembahasan belanja. Nah, untuk pembahasan belanja ini, kawan-kawan Banang meminta kepala SKPD agar dapat berhadir. Karena kaitan lawan membelanjakan duit nih kan, bisa dilaksanakan-kah, bisa selasaikah sampai dengan akhir Desember? Nah, mungkin seperti itu. Jadi ini suatu kewajiban lah sebenarnya. Ya, ya. Nah, kalau memang berhalangan atau sakit, ya kan, atau hal-hal lain yang, apa ngarannya, kada mungkin harus datang pada saat tanggal 20 itu, bisa mendelegasikan ke pejabat di bawahnya, sekretaris atau kepala bidang, dan harus bisa mengambil kebijakan, mengambil keputusan. Wakil Ketua DPRD Banjarmasin M. Yamin berharap di rapat lanjutan pembahasan rancangan kebaikan umum perubahan APBD wan prioritas anggaran sementara perubahan APBD 2020 ini sabarataan kepala dinas penghasil penerimaan retribusi maupun pajak daerah untuk berhadir. Kami berharap sekali bahwa rapat lanjutan di tanggal 22 ini kita mengharapkan ke semua kepala dinas SKPD, khususnya penghasil dan juga mungkin yang pengguna belanja nantinya kan, itu untuk wajib hadir datang saat rapat pembahasan tanggal 22 nanti. Namun kita juga pastinya dengan kondisi situasi seperti ini, kalau memang ada kondisi fisik yang tidak memungkinkan, ya kita berharap sih untuk istirahat di rumah, namun tetap memandatkan atau menginstruksikan apa pun bisa diinikan, inya bisa memutuskan, jangan lagi kembali ke kepala dinas. Yang dihadirkan itu bisa menunjuk langsung untuk keputusan saat nanti di tanggal 22 rapat Badan Anggaran dan tim TAPD. Politisi Partai Gerindra ini pun memaklumi bila ada kepala dinas nang kada bisa berhadir lantaran situasi pandemi virus corona. Namun diharapkan urang nang ditunjuk mewakili kehadiran dinas nang bersangkutan adalah urang nang harus bisa mengambil keputusan.